tenía como 100, de un par que compró, como 100, sí. Dile a Isa y a su mamá que Y les esperen, esos eran los últimos. Tenían huevos, pero los sacaron como los moví. van a salir ahorita aquí en el carro. Como los moví. Alan. Sacaron los huevos y otra vez están echados. Andaban otra vez bien enamorados, ese es el macho. Y la una amarillita, la que andaba hace rato es la amarillita. Vieja, ¿qué estás cociendo? ¿Palomitas? ¿Usted cree que en casa de mi comadre es muy difícil de resolver? Bueno, en este terreno todo es difícil, pero no hay nada que no se pueda arreglar. Nos subimos a YouTube. Yo resuelvo esto en 5 Lo subes al YouTube y no, Prende Javier, ¿no tienes internet? no tengo ahorita. Como moví la computadora y no. La voy a ir a cambiar a Costco. Porque uno de Javier es mejor. Al YouTube. El problema es que ya no lo vuelves a quitar. Lo quitas, pero otro lo grabó y lo baja y lo vuelve a bajar. No.